Telur perang asimang kulam caklang ngetal pa video na. Telur perang da alni video de unboxing again. Jekon asimang thumbnail or title nuk pangenok mo. Yan jan nga clip kat niko phone bi attachum. Aga da alde na asimang unboxing ka emisukat ken. Niyang na jol jol video ko unboxing ka ko. Telur perang yan mo nga kulihat tinga tadi. Asimang banuk sunak teman kan yan. Poco M6 Pro. Bakal misukat mana? Poco M6 Pro mo. Yan 5G. Tinggal pengen damde hazal cibungar chasku soskusku. Asimang ba rana skin cuma deh mo. Link nga description konat ken. Description link konat ken. Asimang ba napangi rana teman ken. Jojol ancing kulin yang na. Mayrokom phone dara. Telur perang phone de yan mo Poco aja na mo. Phone de still khala ya. Nam khala ya phone de. Siman kang teman niya mo. Black color. Gimana setup ka ini nga tahu update cutting nga setting rang mai ba ko jani gim sim pen kang nak tam ni phonde nam khala gen gon tam ni khrude tam rakha khor anara thangkharang dongja mo thangha dongja ne man tam khomian ni khora tingma ka skip takata ha preparing system Dona china da chung do mai ko na ni kami no maya dongwan yat na kaya sim ki lekha bisongni introduction gaba bagaimana maya chung back cover bisong back cover chapa rapina mo back cover chapa nimtam phone rang do chapcha niba Poco de chapagon hata ba mai phone rang bo chapiga nga anthande Poco ko sa anthande jakhale mina Poco de ma chapa nimna simna ga te nama blong safety nga phone cover bisuna ga ban nam ga ba kaman complete nga ha
Gmail rang login ka ku jai muna mam ko bakal akan manja. Tadi muna my charger uncapa 22.5 watt charger dan head charger head. Tadi muna type C cable. Tadi ko ba bisa uncapa mo. Info no mancap ko barang mo. Nah jadi memang betul jujur kabar rasa gimana tadi yang nak simang ang ni talaga ba phone connection nak teman hamo hande kim perang tali video dia san nak simang ya video ko namna kin chimong de like aro subscribe aro share ka ai donong pabo bell icon ko ba step donong pabo ja ko yang ni ketal video ko ketal video upload ka nak simang nak sonak teman gen mo Matila sakan tikon bye bye perang